Imbelukazi amanzandongo yomzantsi Afrika uShudu Fatso Musida uyakunqandwa zinkwenkwezi. Ukususela ekucondobeni ebonisa ngempahla ukuya kwitsaba sokuba nguMiss South Africa ukususela ngo-2020. Usapho lukaShudu lujonge kwitsaba sikaMiss World 2021. And we and even the province, Limpopo, will also feel proud that she has represented. Umntakwabo Shudu uzingoma isifuba ngelithi udade wabo uza kubuya nendumasi. Even when we're young, dressing up, looking in the mirror, and I feel proud of her because of what she's doing and what she's standing for. Kwaye kukhuthazwa namantombazana aselula ukuba afuze mzekweni. They must have visions. They have to focus on whatever they need in life. Emva kokuphumelela isithsaba sikaMiss South Africa, uShudu wazityanda igila ngembilini yakhe. From there, I had the dream to build a haven with white walls and a blue roof where women and children could come in and be equipped, not only receive humanitarian aid, but be equipped with the necessary skills to be agents of their own future. uShudu uchithe iveki ezintathu nezinye imbelukazi ePuerto Rico kumalungiselelo kaMiss World.